Sasakay na yung ni, ano, Toto, anak. Sasakay yun. Tayo muna yung kotse na yan. Paparada. Kaya nakasakay na yung kotse. Kaya na, yun na. Alis na yung tricycle. Malis na. Ayun. Layo na lang inaabot ng tao, ano? Umitya siya eh. Layo inabot. Okay. Dahil puno-puno din si Janty eh. Masik pa rin yung driver. Driver na yun. Masik.